There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning. And the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We're in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom, selamat malam buat kita semuanya jemaat GBKP Cengkareng. Apa kabarnya hari ini? Pastinya bersama Tuhan Yesus kita semuanya sangat luar biasa dan penuh sukacita. Puji Tuhan, kita dapat bertemu lagi di Pekan Penatalayan kita di hari yang keempat ini. Walaupun sampai saat ini kita masih beribadah secara virtual ataupun di rumah saja, tapi mungkin tidak akan mengurangi rasa sukacita kita untuk memuji dan menyembah Tuhan. Untuk itu, untuk memulai ibadah Pekan Penatalayan kita pada hari ini, mari kita angkat satu pujian. Mari kita katakan bahwa hari ini adalah hari yang sangat bahagia buat kita, karena kita berkumpul bersama-sama dengan saudara-saudara kita di rumah dan teman-teman kita yang seiman pada saat ini. Untuk itu, mari kita angkat pujian, "Hari Ini Kurasa Bahagia". Kita katakan, "Hari ini kurasa bahagia. Hari ini kurasa bahagia, berkumpul bersama saudara buat Tuhan. Saudara yang dikasihi Tuhan, boleh dipersilakan untuk duduk kembali. Saudara yang dikasihi Tuhan, Tuhan sudah lebih dulu mengasihi kita. Dia sudah lebih dulu melayani kita. Maka dari itu, mari kita teladani Tuhan dengan kita melayani. Melayani itu nggak perlu kita harus menjadi serayan Tuhan dulu untuk melayani. Nggak perlu harus jadi orang besar dulu untuk melayani, tapi dari yang terkecil pun kita bisa melayani. Mari kita teladani Tuhan, kita angkat pujian, melayani lebih sungguh. Shalom. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Mari dage si dengkehken kata penaruh ku bas kebaktinta berngi enda. Pujin si meganjangna sisehken man Tuhan, erkiteken iberena denga kesempaten man banta guna nerusken pekan kebaktin penatalayanenta wari si peempatken enda. Arah kebaktinta enda ibabai kita guna ngidah kinata kegeluhen pelayanenta, dingen arah si e, sitata, sipekena mulihi persadanta selaku aron Dibata i doni enda. Arah temanta, sitatang-tatangen selaku aron Dibata. Kita ijemba guna mpeteguhi kinirsadanta, subuk sapih-sapih kita serayan, raduken pe ras perpulungen, gelah alu bage terpuji gelar Dibata. Mari dage sipesikap pusuh ras perukurenta, guna reh ersembah man Tuhan arah puji-pujin ras pertotonta, janah sipindo Kesah Tuhan erkuasa i bas kegeluhenta, seh maka tangkas sura-sura Dibata man banta sekalak-sekalak. Guna menaken kebaktinta, mari sipenangkih pertotonta man Dibata, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sehken kami man baNdu. I ja enggo temanindu kami kerina, anak-anakNdu, subuk pandita, pertua diaken, bage pe song leader, tim IT, bage pe ras organis. Tuhan, pengasupNdu kami kerina i bas kami ndahiken dahin enda, gelah kami pe banci ngelakoken la erkesalahen. Banci dahiken kami kerina dahin enda alu payo dingen sentudu ras peratenNdu. Bage pe Tuhan, senina turang kami si ngikuti kebaktin enda i rumah nari masing-masing. Enda pe Tuhan tetap sipengasupsa, gelah ia pe banci alu tekun ngikuti kebaktin enda mulai dari awal seh kari ku akhirna. Gelah arah si e Tuhan, banci nambahi pemeteh man kami kerina, reh beluhna kami erbahan si mehuli bagi si ngena ateNdu. Terpuji Kam, Tuhan, arah kerina pengelakoken kami dahin enda bas berngi enda. Arah AnakNdu Yesus Kristus Juru Selamat kami, isehken kami pertoton enda. Amin. Senina ras turang, mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 244, bait si pemena ras peduaken, ipandu song leader. Pekan Kebaktin Penatalayanen berngi perempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si mada gereja, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kita. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Heber 10 ayat 24. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia, alu rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 254, bait 1 ras 2. Man bandu perpulungen, banci kam kundul. Pendilo guna nggeluh sitatang-tatangen selaku aron Dibata. Galatia 5 ayat 13 seh 15. Mari sibelasken arah responsoria. Kerina kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate jemba-jemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Amin. Amin. Sipuji Tuhan alu rende Kitab Ende-enden nomor 281 ayat 1 ras 3. Selaku aron Dibata, enda pe sioge secara responsoria. Tuhan enggo ndilo kita jadi aronNa, guna ngelai i bas doni enda. Gati iakap kami, aron Dibata e, serayan ras pengurus ngenca, seh maka kurang kami muat bagin i bas pelayanen, la iakap kami e jadi tanggung jabap kami. Tuhan enggo ndilo kita jadi aronNa, guna ngelai i bas doni enda. Ieteh kami nge maka kami enggo idilo secara khusus selaku aron Dibata. Tapi megati kurang denga teridah ketutusen kami ndahikenca. Bage pe selaku aron, megati kurang kiniersadan sapih-sapih kami. O Tuhan, alemi min kami. Sipindo pengalemi ras pergegeh i bas Dibata nari, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 76, bait 3 ras 5. iundang kami kam tedis. Ketetapen ukur i bas Dibata nari. Nina Dibata man kerina aronna, "Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu, tetap nge ras kam ku japa pe kam lawes." Josua 1 ayat 9b. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 102, bait 1 ras 4. Man bandu perpulungen banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata si pemena, 1 Korinti 12 ayat 4 seh 11. Erbage-bage pemere Kesah, tapi sada nge Kesah si merekenca e. Erbage-bage dahin guna mereken penampat, tapi sada nge Tuhan si mada dahin e. Erbage-bage dahin si man dahin, tapi sada nge Dibata si mada dahin e. E me si mereken kengasupen man kerina kalak guna dahinken dahin si khusus. Guna kerinana nge maka man banta sekalak-sekalak ibereken pemere si ncidahken maka Kesah erdahin kap. Kesah e mereken man sekalak jelma sada berita si mbagas pengertinna, sedangken man kalak si deban Kesah si sada e ka mereken berita dem alu pemeteh. Kesah e ka nge si mereken kiniteken man kalak si deban, janah man kalak si deban ka pemere si khusus guna pepalem kalak si penakiten. Man kalak si deban ibereken Kesah kengasupen guna ngelakoken perbahanen si ngelebihi kuasa manusia. Man si debanna ernebuat, janah man si debanna iberekenna kengasupen guna meteh ntah Sada-sada pemere i bas Kesah Si Badia nari ntah lang. Man kalak si deban iberekenNa kengasupen ngerana i bas erbage-bage cakap. Nah, man si debanna ka iberekenNa kengasupen guna nuriken antusen cakap Kesah e. Tapi kerina si enda, Kesah si sada nge ndahikenca kerina, maka sekalak-sekalak iberekenNa pemere si pelain-lain rikutken sura-sura Kesah e. Seh jenda pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto perpulungen si nikelengi Tuhan. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, Dibata kami, sekawal kami, penundalen ras penalemen kami, permakan geluh kami. Banci denga kami ndalani geluh kami ras tetap kami megegeh ras ngasup ndahiken dahin kami, erkiteken pengkawali ras pengarak-ngarakNdu, Tuhan. Bapa, ngerana Kam man kami, i bas kami ngelakoken pekan kebaktin penatalayanen berngi peempatken enda. Gelah ngasupna kami guna sitatang-tatangen, labo sikaraten. Alu bage teridah kuasa Tuhan arah kami, selaku kami aronNdu, Tuhan. Pasu-pasu kemahenNdu si pakekenNdu i bas nehken kataNdu. Pasu-pasu anak-anakNdu si ndengkehkenca. Gelah kataNdu enda jadi palas kami, mpeteguhi gegeh kami, pengarapen ras kiniteken kami, guna kami ngelakoken si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas kita ngelakoken pekan kebaktin penatalayanen berngi peempatken enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas Kitab Keluaren. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, Kitab Keluaren bindu 17, ayat 8 seh 13. Keluaren bindu 17 ayat 8 seh 13, ogeken kami man banta, bagenda Kata Dibata isuratken, i teruh judul perikop perang ras bangsa Amalek. Reh me bangsa Amalek merang bangsa Israel i Rapidim. Nina Musa man Josua, "Pilih piga-piga kalak dilaki guna erperang pagi ngelawan bangsa Amalek. Aku pagi tedis i datas uruk njemak ciken si isuruh Dibata ku baba." Ilakoken Josua bagi si perentahken Musa man bana. E maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek, sedangken Musa, Harun ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel. Tapi adi ipesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna, ngangkat tan Musa. Bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Alu bage keri kal italuken Josua bangsa Amalek. Enda me Kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, selamat malam. Arapen ras toto kami tetap kita semangat, tetap lit i bas kita kemalemen ate ras keriahen ukur, i bas kita ngalaken erbage-bage kecibal kegeluhen genduari enda. Sitatang-tatangen, saling menopang, atau saling bersatu, itu memiliki kekuatan yang dahsyat. Sieteh e, tek kami sieteh e. Bersatu kita teguh. Enggo siangka kerna si. Tapi kinirsadanta e labo bagi kinirsadan kersik. Uga kin kinirsadan kersik, teridah ersada, tapi reh kenca lau misontar. Tapi kinirsadanta e iarapken bagi kinisadan rante, bagi rante besi, si kawit-kawiten ia. E maka paguh megegeh, saling berkaitan. Kekuatan dalam saling menopang, gegeh i bas si tatang-tatangen e, e banci terjadi adi ada saling menghargai, saling mengasihi si keleng-kelengen. Lit ketulusen i je. Ada saling percaya dan masing-masing dapat dipercaya, sehingga terjalin kerjasama si mehuli. Sebab sieteh, musuh yang paling berbahaya salah satunya musuh di dalam selimut. Siakap ia teman kepeken imbang, siakap nampati kepeken beneken, ntah pe nampeti. Sidah uga Musa, Josua, Harun ras Hur si tatang-tatangen. Ras e terjadi erkiteken lit je siteken ras saling menghargai. Ikataken reh me bangsa Amalek merang bangsa Israel i Rapidim. Nina Musa man Josua, "Pilih piga-piga kalak dilaki guna erperang pagi ngelawan bangsa Amalek. Aku pagi tedis i datas uruk njemak ciken si isuruh Dibata ku baba." Bicara, adi kita di pihak Josua, bage si begi, gua nge kira-kira turah ubas ukurku. To, berkat kam ku medan perang, pilih temanndu piga-piga laki-laki, piga dilaki si gagah perkasa, aku kari ku datas uruk. Adi la lit i je siteken, megati kita sada kiniteken, tapi la siteken, ma bage. Adi la lit je siteken e, banci turah kecurigaan, ya. Enda akal-akal bulusna Musa saja kin e. Suruhna kami erperang ku medan perang, ia kiam menyelamatkan diri. Kan bisa begitu. Tapi apa yang dikatakan di ayat 10, ilakoken Josua bagi si perentahken Musa man bana. E maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek. Di situ ada saling percaya. Sedangkan Musa, Harun ras Hur lawes ku datas uruk. Selanjutna isuratken, adi iangkat Musa tanna ku datas menang bangsa Israel, tapi adi ipesusurna tanna bangsa Amalek mulai kemenang. Bagi tempa-tempa kemenangen e itentuken posisi tangan Musa. I je teridah bagi tempa-tempa Musa e luar biasa gegehna yang menentukan kemenangan bangsa Israel. E maka banci saja sikata, "Ih, gampang nari kap e. Ku datas aja ban tanndu, Musa, menang nari nge kita." Tapi ikataken i bas ayat 12, kenca enggo latih iakap Musa natang tanna. Ada keterbatasan dalam diri Musa. Amin pe kunci kemenangen arah tan Musa tetap datas. Tapi Musa la banci ia pejangjang bana, karena dia punya keterbatasan. Latih akapna. E maka sidah lit dua kalak i deher Musa, Harun ras Hur. Kai si ilakoken Harun ras Hur? Apakah ia jadi penonton saja? Tidak. Biasana me penonton lebih pintar daripada pemain, ma bage ya. Penonton e lebih pintar daripada pemain bola. Jungut-jungutina pemain bola e, bagelah. Apakah Harun dan Hur bage? Apakah ijungut-jungutina Musa, "Ih, Musa, ih, bage saja pe kam la banci," gitu? Tidak. Yang dituliskan adalah, ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Berarti me iperdiatekenna, ipergermetkenna Musa. Pada saat di mana dia butuh pertolongan. Labo campurina si la man campuren. Maka latih idahna Musa, tedis lalap bana, babana ingan kundul. Apakah selesai? Lalu mereka pergi? Tidak. Ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna ngangkat tan Musa. Bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Lit keterbatasen i bas Musa. Tapi lit Harun ras Hur si labo terjeng kalak penonton, labo terjeng mandangi, labo terjeng jungut-jungut. Tapi dia juga bertindak pada waktu yang tepat, pada saat yang tepat. Dan dia tidak mempedulikan apakah ntah benari akap Musa e kundul kami tedis, ngayak-ngayak ben, tidak. Karena dia berpikir, dia tahu di mana porsinya, di mana bagiannya, di mana dia bisa memberikan kontribusi. Isuratken kenca enggo latih iakap Musa natang tanna ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul, bage me ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna ngangkat tan Musa, bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Ngadi-ngadi ben. Berarti pengorbanan Harun ras Hur pe la kitik. Perpulungen kekelengen Tuhan. Adi sungkun man banta, ise nge situhuna erbahanca bangsa Israel menang erperang melawan bangsa Amalek? Musa, Josua, Harun, atau Hur? Kita sepakat ya? Labo Musa, labo Josua, labo Harun, labo Hur, tapi Tuhan. Musa, Josua, Harun ras Hur hanya tangan alat Tuhan guna nalukan bangsa Amalek si atena merangi bangsa pilihenNa. Megati me perjengilen terjadi erkiteken siakap kita paling berkontribusi di situ. Lang. Sitatang-tatangen erkiteken kita aron Dibata. Saling menopang karena kita ini adalah alat Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ise pe kita si hadir enda, subuk kita si gereja bage pe i rumah. Ipersingeti mulihi man banta. Ise pe kita, kai pe pendahinta, uga pe usianta, jenis kelaminta, umurta, ikataken man banta maka kam e me bangsa pilihen Dibata. Imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata. Ise pe kita si hadir e. Guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas gelap nari ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina. Yang telah memanggil kita keluar dari kegelapan kepada terang-Nya yang ajaib. E si njembak kita guna kita ngelakoken si mehuli. Labo terjeng menuntut apa yang kudapat. Labo terjeng mandangi si anu ah ngerana ngenca tapi la nggit erdahin. Tapi radu-radu terdorong kita. Kai si banci kulakoken? Nderbih ma bagi bahan pekanta. Merawa kal Tuhan nandangi puasa kalak Israel. Ipesehna e man Nabi Jesaya ma bage. La kubegiken pertotonna. Padahal nina metedeh kal atena guna rembak ras Aku, la kuperdiateken. Kenapa? Mereka puasa, tapi tetap ngelakoken si la bujur. Dedehi buruhna, budakna. Mereka erpuasa, tapi lalap erjengil. Bagi Tuhan, puasa itu bukan sebatas menahan makan dan minum, tapi penguasaan diri. Gelah arah kita maler pasu-pasu Tuhan i. Genduari enda sangana kita cukup memperhatikan kerna kekerasan seksual. Me sibegi beritana lit ustad encabuli anak muridna. I Medan lit pendeta encabuli anak muridna. Pemuka agama. I lingkungan pendidiken sangana genduari isoroti kekerasan seksual. Kalak berpendidiken. E maka perlu sipegejapken banta, kita ini berharga di mata Tuhan, anak-anak Dibata. Tujunna e me gelah kita banci memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia. Kelemahan manusia itu adalah ketika dalam posisi yang oke, mudah lupa diri. Tapi ketika dalam posisi terpuruk, mudah untuk patah arang. Tapi hari ini, malam enda, kembali mari kita tata ulang kinirsadanta. Ise pe kita, kai pe jabatenta, uga pe paguhna posisinta, uga pe buena ertanta, entah sederhana kal kita, di mata Tuhan kita sama. Kita berharga adi kita sikawit-kawiten, sitatang-tatangen, siajar-ajaren, situmpak-tumpaken. Bagi Musa, Josua, Harun, ras Hur. I bas bahan ogenta enggo ipersingeti maka man banta iperlengkapi Dibata alu karunia-karunia. Bagi bahan ogenta 1 Korinti 12 ayat 4, 5 ras 6. Erbage-bage pemere kesah, tapi sada nge kesah si merekenca e. Erbage-bage dahin guna mereken penampat, tapi sada nge Tuhan si mada dahin e. Erbage-bage dahin si man dahin, tapi sada nge Dibata si mada dahin e. E me si mereken kengasupen man kerina kalak guna ndahiken dahinna si khusus. Erbage-bage pemere ibereken Dibata man banta, tapi sada nge si merekenca e, e me Tuhan si mada dahin e. Perlu si inget mulihi, bagi isuratken bas Roma 11 ayat 36. Sebab kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erdandanken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Sebab segala sesuatu adalah dari Dia, dan oleh Dia, dan kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Apapun yang kita miliki, uga pe beluhna kita, uga pe kecibalna, mari kita menyadari segala sesuatu adalah dari Dia, dan oleh Dia, dan kepada Dia. 1 Korinti 12 enda isuratken Paulus erkiteken lit sebagian umat Korinti yang salah paham. Lit sebagian jemaat di Korinti yang salah paham. Mereka mengutamakan bahasa lidah atau ngerana i bas cakap kesah. Secara khusus Paulus menegur di 1 Korinti 14 ayat 18 seh 19. Bujur kukataken man Dibata, sabap rusuren aku ngerana i bas cakap kesah asangken kam kerina. Tapi i bas perpulungen ulin kuakap aku ngerana lima engkebabah kata si banci iangka guna ngajari asangken meribu-ribu cakap kesah si la iangka. Aku mengucap syukur kepada Allah bahwa aku berkata-kata dengan bahasa roh lebih daripada kamu semua. Tapi dalam pertemuan jemaat aku lebih suka mengucapkan lima kata yang dapat dimengerti untuk mengajar orang lain juga daripada beribu-ribu kata dengan bahasa roh. Erkiteken lit pengakap kalak adi enggo beluh ia berbahasa roh i bas paksa si e, imannya lebih tinggi dari orang yang nggak bisa bahasa roh. Padahal bahasa roh itu karunia. E maka nina Rasul Paulus, "Tetapi dalam pertemuan jemaat aku lebih suka mengucapkan lima kata yang dapat dimengerti untuk mengajar orang lain daripada beribu-ribu kata dengan bahasa roh." Dalam rangka koreksi itu, Paulus menasehati agar umat lebih baik berusaha untuk memperoleh karunia-karunia yang paling utama. 1 Korinti 12 ayat 31. Terjemah harafiahnya dari bahasa aslinya, karunia yang utama adalah yang lebih utama, maksudnya yang lebih berharga. Apa itu? Karunia-karunia yang lebih berguna atau berharga. Ayat 1 Korinti 12 ayat 31 lanjut ku 1 Korinti 13. Akap kami lanai bo asing bas kita, 1 Korintus 13 adalah tentang kasih. Kasih menurut Paulus merupakan karunia yang lebih berguna, sehingga perlu diusahakan untuk memperolehnya, ayat 31, dan perlu dikejar, 1 Korintus 14 ayat 1. Maksudnya, kasih perlu diupayakan, diwujudkan, dan dijalankan. Allah memberikan dan manusia mengupayakan atau mempraktekkannya. Dalam 1 Korintus 13, "Sekalipun aku dapat berkata-kata dengan semua bahasa manusia dan bahasa malaikat, tapi jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama dengan gong yang berkumandang dan canang yang gemerincing." Kasih itu sabar, kasih itu murah hati, ia tidak cemburu, ia tidak memegahkan diri dan tidak sombong. Ia tidak melakukan yang tidak sopan dan tidak mencari keuntungan diri sendiri. Ia tidak pemarah dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Ia tidak bersukacita karena ketidakadilan, tapi ia bersukacita karena kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu, percaya segala sesuatu, mengharapkan segala sesuatu, sabar menanggung segala sesuatu. E palasta perpulungen i bas kita si tatang-tatangen erkiteken kita aron Dibata. Adi la lit kekelengen e, mesera kita si tatang-tatangen. Sebab rusur kita erkira-kira. Ia, aku enggo kap latih, kuakap aku lalap arah lebe, ia ngeranai ngenca. Kita tidak akan berpikir begitu. Setiap kita akan mengerti di mana posisi kita. Dan percayalah, tidak ada karunia untuk merusak. Labo lit karunia ngerontangi. Labo lit karunia guna mandangi. Yang ada adalah mengkritik tapi beri solusi. Perpulungen kekelengen Tuhan. I bas invokasio dikataken, "Marilah kita sisampat-sampaten gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik." Kita tahu konteks Ibrani kan. Invokasionta enda ibuat i bas Ibrani 10 ayat 24. Konteks jemaat yang menerima surat dalam kitab Ibrani, sangana ngenanami kiniseran. Iayak-ayak erkiteken ia tek man Tuhan, nyawanya terancam. Tapi apa dikatakan penulis kitab Ibrani? Mari kita saling memperhatikan, supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik. Terancam nyawanya karena percaya pada Tuhan. Tetapi diingatkan, tetap mari sitatang-tatangen. Gelah teridah tetap keleng ate Dibata i. Gelah tetap maler keleng ate Dibata i. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas kita sitatang-tatangen i perlu sitandai dirinta ras temanta. Kita beda rupa, beda biak, beda kemampuan. Rupa, bentuk igungta saja beda, ma bage. Gundari kita pakai masker, tapi adi siperdiatekenndu, adi lit kita 10 kalak bas sada kelompok, igungta saja beda. Bentuk matanta beda. Apai ka biakta, apai ka caranta ngerana, apai ka kemampunta. Kita perlu belajar untuk itu. Kita mari lihat cara Tuhan Yesus nandangi ajar-ajarNa. Ke-12 rasul Kristus itu berbeda-beda. Salah satunya adalah Simon Petrus. Adi sinen Petrus sifatnya lantang dan suka menjadi nomor satu. Orangnya tegas. Ia menantang, "Sekalipun aku harus mati bersama-sama engkau, aku takkan menyangkal engkau." Bage nina Petrus man Yesus. Tapi nina Yesus, "Ope denga manuk tekuak, enggo telu kali persokenndu aku." "Tidak, Tuhan." Tapi keesokan harinya Petrus menyangkal Kristus. Ia tidak berani mengaku diri pengikut Kristus. Ia bisa disebut penakut atau pengecut. Ia bukan pemberani. Akapna bana pemberani, kepeken penakut. Lalu kai si ilakoken Kristus nandangi Petrus, perpulungen kekelengen Tuhan? Kenca Yesus keke, Dia menjumpai Petrus. Kristus bukan bertanya, "Apakah engkau sekarang sudah berani, Petrus?" Tidak. Kita bisa lihat di Yohanes 21. Tapi yang Kristus katakan, "Apakah engkau mengasihi Aku?" Yesus tidak minta Petrus menjadi seorang pemberani. Karena memang biakna labo pemberani. Tapi yang Tuhan minta, Petrus tetap mempunyai sifat mengasihi. Kristus mengasihi Petrus meskipun ia penakut. Oleh sebab itu yang ditanyakan adalah apakah Petrus mengasihi Kristus. Kristus tidak mengukur kemampuan seseorang dengan satu ukuran yang tunggal. Baik pemberani maupun penakut sama-sama mengasihi Kristus. Em dalanta sitatang-tatangen. Si ilakoken kita e labo guna kita termulia, tapi karena kita cinta Tuhan. Kita mau mengasihi Tuhan yang telah mengasihi kita. Sehingga mbabai kita tetap ngasup guna sitatang-tatangen selaku aron Dibata. Dan COVID-19 membuka mata kita. Banyak orang yang sehat kembali setelah dipapar COVID-19, bukan karena uangnya yang banyak, bukan karena jabatannya, tapi karena dia punya orang-orang yang menopang dia. Kita bisa lihat kembali flashback, mungkin kita bisa lihat di YouTube. Banyak orang yang mengakui dia kuat karena ada orang yang menyapa dia, ada orang yang mendoakan dia, ada orang yang memberikan ayat-ayat Alkitab. Itu yang membuat dia kuat. Perpulungen kekelengen Tuhan. Marilah siajar-ajaren kita, sitatang-tatangen kita. Ula sipadang punjuten kita. Ula sician-cian. Gunana e, pekeri arang ngenca e nina kalak Karo, sia-sia, habis energinta, merawa, melas ukurta. Kalak si cikuraki kita la tehna, la ia robah, kita jenda enggo sijengilen. Mari dengan tutur kata yang baik, dengan sikap yang tulus, karena cinta kita kepada Tuhan, kita saling mengkoreksi, kita saling menasihati, kita saling siajar-ajaren. Ula sempat perbahanenta bagi rubia-rubia, si karaten dingen si atahen. Metengetlah kita, adi e si terjadi, nandangi kernep me kita. Mari kita sikuning-kuningen radu megersing. Ula siageng-agengen, sebab radu mbiring nge kita kari. Dibata si masu-masu kita, amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Idah kami uga kerjasama, kolaborasi ras saling menopang antara Musa, Josua, Harun ras Hur, ras e teridah kal, ras e banci terlaksana erkiteken Josua, Musa, Harun ras Hur itehna bagin-baginna, ras tujunna e me ndalanken perentah Tuhan. Tolong kami, Tuhan. Bereken kami gegeh kengasupen, menjaga kebersamaan, mempererat persadan kami. Karena persekutuan itu begitu rapuh, begitu mudah dihancurkan. Tapi Tuhan berikan kami kekuatan. Tetap kami saling menopang, erkiteken kecapken kami, aron Dibata kap kami, bangsa pilihan Tuhan kami, anak-anakNdu kami, Tuhan. Sitatang-tatangen kami, guna cidahken kuasa Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si petetap ukurta guna nehken persembahen ibuat i bas 2 Korinti 9 ayat 8. Dibata ngasup mereken man bandu kasa kai pemerendu alu sampur. Alu bage kerina keperlun guna dirindu i bas kai pe icukupi. Semaka sampur pe guna banci kam ndahiken dahin-dahin si mehuli si apai pe. Tupung si endesken persembahenta, rende kita muji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 420 bait 1 ras 2, Asa Gegeh ras Kengasupen. Asa gegeh ras kengasupen. Mari sipebulat ukurta perpulungen si nikelengi Tuhan, sipenangki pertoton persembahen ras sapatta, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, kecapken kami tuhu pemereNdu maler kal bas geluh kami. I bas si e enggo pepulung kami pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. AlokenNdu persembahen kami enda bagi bo si merim si ngena ateNdu, Tuhan. Ajari gerejaNdu makekenca gelah ertangkasna keleng ateNdu i bas doni enda. Bapa, tek kami, ngasup Kam mereken man kami kasakai pemereNdu alu sampur. Kerina keperlun diri kami banci cukupiNdu. E maka Tuhan, pengasup kami, guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si ipercayakenNdu guna lakoken kami. Ngasup kami jadi pancur keleng ateNdu. Labo terjengalo ngenca ate kami bas Kam nari, tapi bereken diri kami, Tuhan, bereken kami diri kami guna jadi pancur keleng ateNdu. E maka Bapa, pengasup kami, gelah igejapken kami, maka kami enda aronndu kap, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu subuk serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, rikut ras ngawan ni perpulungen, tetap nggeluh kami sitatang-tatangen selaku aron Dibata. La kami sipandang punjuten, tapi kami situmpak-tumpaken, siajar-ajaren. Bujur Bapa. Ertoto kami Tuhan kerna kekelengen kami, si sangana genduari irawat i Rumah Sakit Umum Daerah Cengkareng. Natal Noel Jorenta Sebayang, kempu pertua emeritus kami Bapa Charles Sembiring, bage pe Gabriel Meliala. Bapa, kuasaNdu jelas ras tangkas man kami, si banci pepalem pinakit. Mari Tuhan, erkuasa Kam, arah tindaken medis si ialoken kekelengen kami enda, lampas malem pinakit bas daging kulana. Tuhu kitik denga kal kekelengen kami enda. Tapi alu kuasa Tuhan megegeh kekelengen kami enda, subuk Gabriel Meliala, bage pe Natal Noel Jorenta Sebayang. I bas kuasa Tuhan, malem pinakit kekelengen kami. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap, bere kesehaten ras kesabaren. Bage pe ertoto kami nandangi anak kami Keanjo Ginting, pupus turang senina kami Frans Ginting, si genduari sangana suhu tubuhna tinggi, demam, irawat i rumah. Mari Tuhan, pasu-pasu tambar si pan anak kami, pasu-pasu daging kulana. I bas kuasa Tuhan, lampas turun demam anak kami, sehat ras megegeh Keanjo Ginting. Bage pe Tuhan ertoto kami kerna kekelengen kami bas pemulihen kesehatenna. Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti ras naras kami Bapa Rivel Ginting. Tetap ia erpersukuten ras erpengendes man Tuhan saja. Igejapkenna kuasa Tuhan, teneng tendina salang pusuh perukurenna, malem atena, ras tetap meriah ukurna. Dibata penalemenna. Bujur Bapa si ni Surga. Ertoto pe kami Tuhan, kerna si ngelai bas pekan kebaktin penatalayan wari pepagi, wari pelimaken, i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng. Si ngelai kami i bas nehken kataNdu Pendeta Joyce Beru Sitepu, ras seraya si ngelai bas kebaktin pagi, serayan sektor Roma. Tuhan si masu-masu. Ras kerina kami ngawan ni perpulungenNdu Tuhan, pasu-pasu kegeluhen kami. Tetap bere gegeh kengasupen man kami ngalaken kecibal kegeluhen kami. Terlebih genduari Bapa, mulai idah kami curah hujan yang tinggi, ras lit piga-piga ingan kami tading berpotensi guna kena banjir. Tapi Tuhan, bere kami gegeh kengasupen ngalaken si bagenda rupana. Bere kami kepentaren. Gelah tuhu-tuhu tetap megegeh ras paguh kami, Tuhan, bijak kami menyikapi situasi si lit. Bage pe Tuhan, anak-anakNdu si hadir i bas pekan kebaktin penatalayanen berngi enda, pasu-pasuNdu. BereNdu kejuah-juahen, kesehaten, umur si gedang, berekenNdu kemalemen ate, kesangapen, ras kesah kinirsadan bas jabu-jabuna. Semaka tetap teridah kuasa Tuhan, sitatang-tatangen i bas jabu. Uga pe beratna baban geluh kami adi sitatang-tatangen kami bas jabu kami, siangkan kami, ngasup kami ngalakenca. Sebab tetap gejapken kami pengkawali Tuhan. Mari Bapa, ula pediat kuasa-kuasa si la mehuli ngerontangi jabu-jabu anak-anakNdu. Megegeh jabu-jabu anak-anakNdu, megegeh gereja Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi anak-anak kami, KAKR ras Permata, si merupakan generasi penerus i tengah-tengah bangsa kami ras gereja kami. Ajari tep-tep orang tua jadi usihen man anak-anak kami, i bas erkiniteken man bandu, ras i bas ngelakoken si mehuli si ngena ate Tuhan. Semaka anak-anak kami pe tutus ia, Tuhan, bas sekolahna, bas kuliahna, bas pendahinna, jagaina dirina, la kal atena merusak masa mudanya. Tapi selagi muda, anak kami berusaha untuk melakukan kebaikan-kebaikan guna kemuliaan Tuhan. Metedeh kal kami anak-anak kami berperan aktif dalam perdalanen bangsa kami. Metedeh kal ate kami anak kami berperan aktif pe i tengah-tengah gereja Tuhan. Pasu-pasu Bapa. Ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami. Jaga kawali bangsa ras negara kami, Tuhan. Pasu-pasu kota i ja kami tading, pasu-pasu pemerintahan kami subuk pusat bage pe daerah. Pasu-pasu masyarakat Indonesia, pasu-pasu tenaga kesehatan, aparat keamanan, terlebih kami masih menghadapi pandemi COVID-19 ras piga-piga wari enda lit kecenderungen si terpapar COVID-19 varian Omikron. Tapi e la mbabai aru ate kami, e mbabai kami guna metenget ras tetap dalanken kami protokol kesehatan. Tuhan, pasu-pasu proses vaksinasi. Alu kuasa Tuhan tek kami, banci pengadi kami penyebaran COVID-19 enda. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, bujur Bapa, kawalindu bangsa kami, ipedauh Tuhan ukur kalak si atena ngerontangi bangsa kami. I bas kuasa Tuhan tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berbhinneka tunggal ika. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kami anak-anakNdu si atankenndu guna ngelai kami bas pekan kebaktin penatalayanen berngi enda. Bere gegeh kengasupen man kami, gelah reh tunggungna i adep-adepenndu kami i bas ngelai Kam. Subuk pendeta, pertua diaken, song leader, organis, ras tim multimedia. Bujur Bapa, malem ate kami, ipeatankenndu kami ngelai Kam. Enda kami Tuhan ras pertoton kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Tuhan. Kita enggo dat pendilo guna jadi aron Dibata, guna ngelai bagi si enggo ibahanNa. Ipersada kami arih kami sapih-sapih serayan, bage pe perpulungen. Kami pe ikut natang-natang serayan Tuhan ras pengurus kami. Ibaba kami ia i bas pertoton kami, dingen reh nggitna kami muat bagin i bas dahin pelayanen. Terpujilah Dibata si mada gereja, dingen si enggo ndilo kita guna jadi aronNa. Amin. Guna peteguhi perpadanenta man Tuhan, mari sipuji Ia, alu rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 396, bait 1 ras 2, kita enggo dat pendilo Dibatanta. Kita enggo Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tetaplah geluhken geluhndu selaku aron Dibata. Sitatang-tatangenlah kam i bas maba baban geluh enda, guna jadi gegehndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peempatken kedung, terpuji Tuhan. E maka si bengketi paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng gedung perpulungen kundul kam kerina. Bujur ban Pendeta Asnila si enggo menabuh firman i bas berngi enda. Bujur pe ban bandu pertua diaken sektor Pilipi. Bujur ban organis, song leader, ras tim multimedia. Bujur pe ban bandu kerina. Jemaat GBKP Cengkareng japa pe kam ringan, si tetap setia i bas ngikuti kebaktin Pekan Penatalayanen enda, Dibata si masu-masu kam kerina. I bas berngi si pepagi, jumpa ka kita i bas Pekan Penatalayanen berngi si pelimaken, ielai Pendeta Joyce Beru Sitepu, ras ielai pertua diaken sektor Roma. Alu bage, terpuji Tuhan i bas kerina kebaktin-kebaktinta. Bagem kebaktinta bas berngi enda, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, tetap semangat, ras. Shalom.